Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi ve ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasındaki durum ne? Siranta, işaretler, mektup, baskılama, ruh ve büyücü kartı. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda, şu an aralarındaki enerji ne dediğimizde büyücü kartıyla beraber olmayacak şeyleri oldurmaya çalışan bir enerjideler diyebilirim. Yani olmayacak gibi gördükleri, daha doğrusu öyle söyleyelim. Büyücü kartıyla beraber aslında kendilerini güçlü hissediyorlar. Buradaki sıkıntılı durumları da konuşalım. Durumları da ortadan kaldırabileceklerini düşünüyorlar aslında, ama bir taraf çok ciddi şekilde diğer tarafı baskılıyor. Şimdi ruh kartı, baskılama kartı ve asiranta ile beraber. Şimdi taraflardan biri çok fazla merhametli olabilir. Alma verme dengesini kuramayan ve sürekli verici enerjilerde olan, kendi çıkarlarındansa karşısındaki kişiyi daha çok düşünen enerjilerde olabilir. Bu yüzden bir taraf bu durumun farkında olduğu için diğerini bu merhametini sömürerek baskı altında tutan bir durumun içerisinde diyebilirim. Beklenen bir haber olabilir. Bir davaları olabilir. Bu davayla ilgili bilgi gelecek olabilir ya dava sonuçlanacak olabilir. Bir haber alacak, bir evrak alacak olabilirler. Ya da burada sistemin gösterdiği bazı işaretler onlara veriliyor olabilir. Burada daha çok şunu da hissettirdi. Sanki bir tarafın beklediği bir şey var. Kendi çıkarları için beklediği bir durum var. Bu okumayı çok rahat yapabiliyor. Yani işaretleri görebiliyor. Ve bu yüzden de kendi isteklerinin gerçekleşmesi için. Şimdi bu kart dileğin gerçekleşmesi, ele geçecek olan küçük miktarda paralardan bahseder. Devletle ilgili bir işin çözülmesinden bahseder. Şimdi iki durum olarak aktaracağım. Birinci durum, beklenilen bir durum olabilir. Yani bir para alışverişi olabilir aralarında ya da parasal bazı durumların netleşmesiyle ilgili bir beklenti olabilir. Bu yüzden de bu süreyi kazanabilmek adına diğer tarafın baskılandığı bir süreç olabilir. Ya da işte bir evlilik varsa, örneğin bir boşanma gibi bir durum varsa böyle bir evrak bekleniyor olabilir. İşte mal mülk vesaire bu tarz bir şey varsa böyle bir evrak sonuçlanması ile ilgili beklenen bir süreç olabilir. Yani genele baktığımızda aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında bir tarafın diğerini ciddi şekilde baskıladığı, onun böyle merhametini, sevgi enerjisini sömürdüğü yani öyle söyleyebilirim. Olmayacak şeyleri olacak gibi göstererek bir bakıma da kandırdığı bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Buradaki amaç para da olabilir, parasal bir beklenti de olabilir ya da kendi çıkarları ile ilgili de bir beklenti olabilir. Devam edelim. Neden bu durumu yaşıyorlar? Daha net olacak şimdi. Tılsım dokuzlusu, Nil Nehri, sonuç, karar, bağlı, evet, labirent, kendini feda etmek, suçluluk, yanlış seçim, gerçekleri fark edememek ve tamamlanma.
Yani aslına bakarsanız açılımların birçoğunda benzer şeyler geliyor. Daha önceki açılımlarda da yani şimdi hangi açılım olarak şey yapamayacağım ama çoğunlukla böyle geliyor. Şimdi burada ne geliyor mesela? Bağlılık, bağımlılık geliyor. Bir tarafın ciddi şekilde bağlı olduğu, tamamlanacağını düşündüğü bir ilişki içerisinde oldu ama daha çok bilinçaltındaki o korkuların onu yönettiği bir süreç olduğu ortaya çıkıyor. Diğer taraftan da birçok kişi maddi manevi bazı çıkarlardan kaynaklı bazı şeyleri oldurmaya, devam ettirmeye çalışan bir durumun içerisinde. Şimdi burada neden bu durumu yaşıyorlar dediğimizde, şimdi tılsım dokuzusu. Tılsım dokuzusu maddi manevi birçok şeyi elde etmiş bir karakterden bahseder bize. Burada parasal olarak bir durumun içerisinde olabilirler. Daha çok bunu hissettirdi. Kolektif bir açılım hepinizle uyumlanmayabilir ama kendi durumunuza göre alın lütfen. Şimdi burada yaşanan şey, bir taraf kendisini çok ciddi şekilde bağlı ve bağımlı hissediyor. Gerçekleri göremeyen bir enerji içerisinde. Bu şefkatli olan taraf diyebilir miyim? Bu tarafın maddi manevi bazı üstünlükleri olabilir diğer kişiye karşı. Şimdi Nil Nehri uzun soluklu işlerden, başarılı işlerden, ticaretten bahseder bize. Şimdi bu noktada ciddi şekilde bağlı ve bağımlı bir enerjide olan bir kişi var. Aralarında maddi bir beklenti, işte ticari bir beraberlik olabilir ya da maddiyatı çok güçlü olabilir bu kişinin. Bu kişi kendisine diğer tarafa karşı bağlı, bağımlı hissediyor. Onun yaptığı birçok şeyin farkına varamayan bir enerjide ve onunla tamamlandığını düşünüyor. Yani bir bakıma sevgisi, merhameti, şefkati kullanılırken bunun farkında değil. Yani bunu kullanılma gibi değil. Kullanımı derken sevgi ve şefkat olarak söylüyorum. Bunun farkında olmayıp onu sevdiğini ya da onunla ilgili farklı düşünceleri olduğunu düşünüyor. Ama diğer taraftan da aslında yeni bir başlangıç yapılabilmek için bir karar verilme aşamasında ve bir çıkmazın içerisindeler diyebilirim. Yani bir taraf maddiyat için ya da başka şeyler için, diğer tarafın bağlı ve bağımlı olma enerjisini kullanıyor ve yanıltıyor onu. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Ruhun karanlık tarafı geldi. Merak kartı geldi. Zihin geldi. Şimdi bakın, bu kartta maddi kazanç, kurulan iş ortaklığı, aşk ve para konusunda yükselişe geçmekten bahseder. Zihin kartı geldi. Bilge kartı ve mahkeme kartı geldi. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. Burada çok net aklınızdaki kişinin diğer tarafa karşı amacı ne dediğimizde çok da iyi bir amacı olduğunu söyleyemem. Onun karanlık tarafını besleyen bir durumun içerisindeler. Zihin çalıştırıyor. Yani daha çok burada kendi çıkarları için adım atan, eyleme geçen enerjilerde olan biri var. Burada daha çok duygu ya da işte sevgi, şefkat gibi duygular değil de daha çok kendi kazancını düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Şimdi Parsandra şöyle bir karakterdir. Biraz sorunlu bir karakterdir. Başkalarının sorunlarını umursamaz, küçümser, daha çok hep ben diyen bir enerjidedir. Kurban psikolojisinde olan bir karakterden bahseder bize. Bu noktada baktığımızda amacı ne dediğimizde aslında şu an enerjisinde onun amacı kendi çıkarlarıyla maddi bir kazanç elde etme sürecinde diyebilirim. Bunu illa şöyle düşünmeyin. Para gibi, yani tabii ki para ile ilgili de beklentileri olabilir ama örnek olarak veriyorum. Evlidir. Boşanma aşamasında maddi kaybı uğramak istemiyordur. Böyle bir durumun içerisinde olabilir. Ya da nasıl söyleyelim, işte ciddi şekilde parasal olarak iş hayatında ortaklık yapıyorlardır ve onunla ilişkisi biterse ortaklıkla ilgili de sorunlar yaşayabileceğini, maddi kayıplar yaşayabileceğini düşünüyordur. Boşanma aşamasındadır, işte şey vermek istemiyordur. İşte anladınız. Vermek istemiyordur. O yüzden para vermek istemiyordur. O yüzden kendini korumaya aldığı farklı bir durumun içerisindedir. Yani burada kendi çıkarlarını koruyan biri olarak, korumak için çabalayan biri olarak geliyor. Bu maddiyat da olabilir, statüsel bir kazanç da olabilir. Farklı durumlarda olabilir. Yani onun sevgi ve şefkatine, merhametine sığınarak onu bir paravan gibi kullanıp kendi hayatını diğer taraftan yaşarken
Diğer taraftan da işte evliliğim devam ediyor ya da işte sevgilim var vesaire gibi bir durum olabilir. Umarım burayı anlatabildim. Ama burada şöyle bir şey var. Aklınızdaki kişi aynı zamanda birazcık da ciddi bir korku da yaşıyor diyebilirim. Karşı tarafın, üçüncü kişinin bir şeylerin farkına varması, aydınlanması, anlaması, uyanışını gerçekleştirmesiyle ilgili bir korkusu var. Burada farklı bir durum olarak da işte örneğin mahkemelik bir durumları varsa eğer ya da bu tarz bir durumun içerisine gireceklerse bu konularla ilgili de diğer tarafın aydınlanmaması, anlamaması adına da bir telaş ve zihin çalıştırdığı bir süreçte, bunun ortaya çıkmasını istemediği bir süreçte. Ama bir tarafı da acaba farkına vardım mı varmadım mı dediği bir tedirginlik, kaygıda yaşıyor. Şimdi aklınızdaki kişi neden aralarındaki bu durumu bitiremiyor? Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. Değnek üçlüsüyle beraber değnek üçlüsü hayallerin artık gerçekleşmeye başlama sürecinden bahseder bize. Aslında buradaki resmediliş şeklinde bu kişi bir tüccardır ve işte emek harcamıştır. Karşılığında gemileri ona maddi kazanç olarak gelmeye başlamıştır. Onu izlemeye başlamıştır. Yani şimdi buradaki neden üçüncü durumu bitiremiyor? Çünkü burada verdiği bir emek var. Kazançla ilgili, hayalleriyle ilgili, istekleriyle ilgili gösterdiği bazı ister iyi niyetli yapmış olsun, ister kötü niyetli yapmış olsun. Burada yapmış olduğu bazı şeyler var ve bunun karşılığını almak için bekleme aşamasında. Yani bu emeklerinin karşılığını almak isteyen bir durumun içerisinde olduğu için şu an bu üçlü durumu bitiremiyor. Şimdi şu an biraz böyle anlayışlı olmak istediği, daha böyle ılımlı enerjilerde olmak istediği bir sürecin içerisinde. Çünkü aslında yeniden başlamak istiyor aklınızdaki kişi. Şimdi fareler kartı geldi. Fareler kartı şöyledir. Fikir ayrılıkları, anlaşmazlıklar, çekişmeler, uyumsuzluklar, çevredeki olumsuz enerjiler, bazen de hırsızlıktan bahseder. Bu hırsızlığı şöyle düşünebiliriz. Maddi olarak da bazı şeyler kırpılıyor olabilir. Ya da böyle yavaş yavaş böyle karşısındaki kişiyi kendi çıkarları, kendi amaçları için böyle içten içe böyle kemiriyor olabilir. Yani bu noktada şunu söyleyebilirim. Neden bitiremiyor? Çünkü yeniden başlamakla ilgili bazı sıkıntıları, korkuları var. Burada bazı şeyleri halledebilmesi gerekiyor. Kendini toparlaması gerekiyor, yenilenmesi gerekiyor. Kale gibi sağlam olmak istediği bir durumun içerisinde. Yani buradaki yeni başlangıcı yapabilmek adına, kale gibi sağlam bir başlangıç yapabilmek adına bu durumun içerisinde şu an kalması gerekiyor. Çünkü buradan ciddi bir beklentisi var. O yüzden bu durumu bitiremiyor. Eylem olarak ne yapacak üçüncü kişiye karşı? Şifacı geldi. Teslim olmak, yatağın, bilinç, değnek olmusu, yeni bir yöne hareket etme, aşıklar kartıyla beraber. Şimdi değnek onlusu derin üzüntü, yalnızlık hissi ve fazlasıyla yük almaktan bahseder bize. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Burada aklınızdaki kişinin amacı ne dediğimizde aralarında ciddi bir kavga, gürültü, sıkıntılı bir süreç olabilir. Bu noktada bazı şeylerin iyileşmesini istediği bir durumun içerisinde olacak. Yani ortaya çıkan anlaşmazlıklar, kavgalar, gürültüler varsa bunları ortadan kaldırabilmek, bu alanı şifalandırabilmek adına çabaladığı bir sürecin içerisinde olacak. Burada çok fazla zihin çalıştıran bir aklınızdaki kişi var. Yani çok detaycı, çok kurnaz hareket eden biri olabilir. Bu noktada nasıl hareket edeceğini, ne yapması gerektiğini ciddi şekilde şaşıracak ama karanlıkta boğulan bir aklınızdaki kişi var diyebilirim daha çok böyle. Şimdi aşıklar kartı ve değnek konusu. Şimdi değnek konusunda dedik derin üzüntü ve yalnızlık hissi. Burada daha çok bakın aşıklar kartını görüyorsunuz. Tarot tarottaki. Şimdi burada bir kadın resmedilmiş ve ayağından zincirlerle bağlı. Karşısındaki kişi ona karşı ciddi bir bağımlılık besliyor ve bunun farkında. Aşkı, sevgiyi böyle yani ona bağlı olarak ondan kopamayacağını düşünen, ondan ayrılamayacağını düşünen, yaşadığı sıkıntıları bile aşk olarak gören bir kişi olarak geliyor üçüncü kişi burada. Ciddi bir bağımlılık enerjisi var.
Bu noktada onun yalnızlıkla ilgili korkuları ya da birçok yük de almış olabilir. Hatta birçok yük bile vermiş olabilir aklınızdaki kişi, üçüncü kişiye karşı. Bu noktada artık bu aradaki sıkıntılı süreçlerin ortadan kalkmasını istediği bir sürecin içerisinde olacak. Yani şuradaki bir anlaşmazlık, sıkıntılı bir süreç varsa bunu ortadan kaldırmak istedi ve karşı tarafın daha çok böyle korkularını ortaya çıkararak belki burada işte yeni bir yöne hareket etme kartıyla beraber işte belki bir ayrılık aşaması ya da birazcık böyle yalnızlık korkusunu tetikleyici bazı davranışlarda bulunacak olabilir. Sizinle ilgili amacı ne? Beğenilen fareler, kutlama, şizofren. Şizofreni kartı geldi bu arada. Şey için söylemedim. Yeni bir yol, şüphe, kuponlusu. Buraya bir kart daha alacağım. Farelerle bize ne anlatıyor? Ne kadar çok fareler kartı geldi. Sizinle ilgili amacı ne dediğimizde aslında burada sizinle gerçekten böyle güvenilir, mutlu bir ilişki içerisinde olabileceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Sadece bu ilişki içerisinde çok fazla böyle şüphelerin olduğu, soru işaretlerinin olduğu bir süreç. Yani size bunu hissettirdiğinin farkında. Size karşı ciddi bir beğenisi var. Yeni bir başlangıç yapma isteği var aslında. Yani daha çok böyle sevgiyle, mutlu olunabilecek, o kuponlusundaki o güvenle, huzurla bir ilişki içerisinde olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Amacı bu ama aranızda belki şu an ya da genel olarak da ciddi şekilde sorunların olduğu, şüphelerin olduğu, fareler kartıyla içinizi kemiren bazı durumların olduğu ortada. Burayı şifalandırmak istiyor aslında. Yani şu an aslında üçüncü kişiyle ilgili yaptığı genel duruma baktığımızda düşüncelerini, isteklerini sanki burada üçüncü kişiden almak istediği şeyleri alarak buradaki her şey olabilir. Burayı kendini güvenine alarak o kale gibi sağlam şekilde bitirebilme aşamasına geldikten sonra aranızdaki sıkıntılı durumları ortadan kaldırarak sizinle yeni bir başlangıç ya da aktif ilişkinizin daha böyle sağlıklı bir şekilde devam etmesi için çabalamak istiyor diyebiliriz. Ne kadar sağlıklı olur işte orası da soru işareti. Şimdi siz aklınızdaki kişiyle ilgili neye dikkat etmeniz gerekiyor bunu sordum. Hayır kartı geldi, ağaç kartı geldi, kavuşmak kartı geldi. Bu arada çok yağmur yağıyor, ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Doğum kartı, kılıç onlusu, sabır kartı geldi. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili öncelikle şunun farkına varmanız gerekiyor. Bu kişinin çok ciddi şekilde kötü bir çocukluğu geçmiş olabilir. Çok böyle anne baba olabilir ya da hayatına giren herhangi birileri olabilir. Ona çok ciddi vicdansızlık yaptı ama bu köklerden gelen bir şey, yani öyle söyleyeyim. Yani anne baba olabilir, atalarından gelen karmik bir durumları olabilir. Genel olarak ama vicdan ve merhametle ilgili sıkıntılı durumları var bu kişinin. Yani kendisi de böyle davranıyor olabilir. Yani acıma duygusu olmayabilir ya da hep zarar göreceği olayların, durumların içerisinde kalmış olabilir. Ve bunu devam ettiriyor olabilir. Şimdi burada bilmeniz gereken bu kişinin kökleriyle ilgili ciddi sorunları var. Köklenme ile ilgili sorunları var. Yani gerçek bir aile kurmak, bir kişiye, yani bu cümle biraz şey olabilir belki ama ait hissetmek, tamamlanmış hissetmeyle ilgili sorunları olan bir aklınızdaki kişi var. Daha kendini tamamlayamamış biri olarak geliyor. Bu kişinin çok ciddi şekilde kendini yeniden oluşturması gerekiyor. Kendi karanlık taraflarının farkına vararak. Çok ciddi yaralar almış olabilir. Kılıç onlusuyla beraber bu zamana kadar çok sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilir. Ya burada birazcık kendisi de sıkıntı yaratmış olabilir. İnsanlar hep böyle sırtından bıçaklayan bir enerjide de olmuş olabilir. Sizinle kavuşmak istiyor mu? Evet istiyor ama bu kavuşmak sizin için çok faydalı olur mu olmaz mı? Burası
değişiklik gösterecek yaşadığınız durumlara ve enerjilere göre. Enerjiler tabii ki değişebilir ama buraya baktığımızda yeniden başlamak, kavuşmak, bu tür durumlarla ilgili blokajları olabilir bu kişinin. Ama en net bilmeniz gereken bu kişiyle ilgili, ya açıkçası bu kişi merhametten biraz yoksun biri olabilir, köklenmeyle ilgili sorunları olabilir ve karşısındaki kişilere zarar vermekten çok da korkmayan biri olabilir. Nasıl? Mesela duygusal açlığı olabilir, duyguyla, sevgiyle ilgili sıkıntıları olabilir ve karşısındaki insanların da duygularını önemsemeyebilir. Zaten kurban psikolojisinde olarak geldiği için de şöyle söyleyebilirim. Şimdi Parsatra olarak geldi. Parsatra kendi küçücük sorunlarını dev yapıp başkalarının çok çok büyük sorunlarını hiç umursamayan bir karakterdir. Bencildir yani, öyle söyleyeyim. Bu konulara dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Yargılanmadığınız bir durumun içerisinde olmaya odaklanın. Yani yaşadığınız şeyleri yargılamamaya, kendinizi de diğer kişileri de yargılamamaya çalışın. Burada görmeniz gereken şey, özellikle şunu söyleyeyim. Karşınızdaki kişinin biraz maddi konularla ilgili şüpheleriniz varsa, düşünceleriniz varsa buraya çok dikkat edin lütfen. Özellikle yani bir kişinin başkasına bunu yapmış olma durumu sizin kendi ilişkinizde de kendini şifalandırmadığı takdirde bu tarz olaylara devam edebileceğini gösterebilir bize. Bu noktada buraya birazcık daha dikkat etmenizde fayda var. Ve karşınızdaki kişinin yani böyle biri olduğunu net olarak biliyorsanız, işte çok çıkarcıdır, kendi istekleri için her şeyi yapabilir diyen arkadaşlarım için özellikle neden böyle bir kişiyi hayatınıza çektiğinizi sorgulamanızda fayda var. Birçok şey çıkabilir altından. Önemli olan her açılımda kendi karanlık tarafımızı görebilmek. Karşımızdaki kişiyi yargılamak ya da onunla ilgili hükümler vermek değil. Kim olursa, üçüncü kişi için de, aklınızdaki kişi için de bu geçerli. Görmeniz gerekene odaklanmanızda fayda var. Neyi görmeliyim ben bu ilişki içerisinde demekte fayda var. Kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Enerjiler her zaman değişebilir. O yüzden hoşunuza gidenleri aldım, kabul ettim diyeyim. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.